Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E mo ti anvi gagn enn explikasion lor sa size. Eski si ena enn lamor non-mizilman, eski nou oblize al asiste dan legliz e al dan simitier, lev serkey, tousala? Sirtou si dan lemwa de Ramadan. Enn mizilman, li bizin per Allah e res lwin avek bann plas kot ena dezobeisans. Eski nou gagn drwa atenn lamor enn non-mizilman? Wi, nou gagn drwa, me selman an respektan bann paramet. Setadir nou pa met nou prezans kan dan sa moman la ena bann aksion ki anti-islamik, lidolatri, pe invok enn lot apar Allah, oubien dan enn plas kot ena mixite, kot misie, madam pe asiz lor mem ban, parey kouma dan legliz, oubien ena lamizik dan sa plas la. Savedir dan sa ka la, ou pa gagn drwa met ou prezans. Me si pena nanye, enn vwazin inn mor, e sirtou si pena personn pou okip li, ou finn atenn so fineray, kot pena okenn kiksoz anti-islamik pe deroule ladan, la, dan sa ka la, pena okenn problem. Me, o ka kontrer, enn mizilman bizin res lwin avek tou bann plas, pa selman dan lamor, dan ninport ki plas ki ena dezobeisans, li pa met so prezans. Kifer pandan lanwit ki gagn sawab, koumadir, tout lanwit, kan fer namaz ek imam ek jamaat? Eski li aplikab osi pou bann madam ki fer swalat dan zot lakaz? Jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Kenesan. Setadir, ena enn hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn fer swalat, linn koumans swalat e ziska linn termine, imam inn termine ansam pandan lanwit, koumsi li finn fer swalat toutolon de lanwit. E sa li aplik pou misie, madam. Malgre ki madam, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa buyutuhunna khayrun lahun", so lakaz meyer pou li. Alor donk, li gagn sa rekonpans la, kan li fer swalat dan so lakaz, li gagn sa rekonpans la, parey kouma li finn fer enn nwit ibadat, si so lintansion sete, vedir, pou benefisie avek sa aksion. Innamal a'malu binniyat. Parski ena boukou bann ibadat ki li pa aplik, li pa obligatwar oubien li pa aplik lor bann madam direkteman. Me konsernan rekonpans, inshallah, Allah rekonpans zot. Me selman bizin ena lintansion. Si enn madam li pe fer de rakat, oubien li pe fer kat rakat, oubien li pe fer wit rakat tarawi, li tousel dan lakaz, e li dir, be Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn sa rekonpans pou bann misie, inshallah, Allah pou donn mwa sa, inshallah, Allah pou donn li sa, li osi parey. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Ler ki mo pe ekrir sa mesaz, mo an larm, mo leker fer mal. Sheikh, mo fer tou, sa ki apel tou pou fer mo misie plezir. Me li pa konn mo valer. Mo tret li kouma enn lerwa, selman mwa, mo enn dernie dimoun dan so lavi. Li kone mo kontan li boukou. Sheikh, li ignor mwa, li pa koz avek mwa, li pa koz mem ar mwa, e li okipe zis ar so portab. Mo'nn fini ena enn zanfan. Ki mo bizin fer? Mo merit so lavi, li pena okenn frayer pou Allah. Mo pena personn, mo fami Lafrans. Kot mo pou ale? Alor, dan sa ka la, li depann ki kalite erer ki ou misie pe fer, ou deza ena enn zanfan, savedir ou sitiasion li tre konplike. Si ou ankor zenn, si ou ankor zenn, e ou zanfan, ou kapav pran responsabilite ou zanfan, e ou misie, vedir ki, toudabor, mo panse, mwa, bizin fer enn dimoun koz ar ou misie. Bizin fer enn dimoun koz ar ou misie, enn imam. Oubien, inshallah, apre dekonfinnman total, nou pou kapav reakeyir dimoun dan biro. Ou kapav vini, apel ou misie, nou koze, nou fer moral, inshallah, e petet sa kapav sanz so leker. Answit, li ou devwar pou met ou fami okouran de sa sitiasion. Pa gard sa sekre dan ou leker. Met ou papa okouran, met ou gran frer okouran. Si ou pena gran frer, met ou bann fami, bann zom ki responsab dan ou lafami, met zot okouran de sa sitiasion. Answit, ou gete, si sitiasion la, ou donn enn trev, enn dele de 3 mwa, 6 mwa. Si ou trouve apre ki finn koz ar ou misie, enn fwa, de fwa inn koz ar li, li pa pe sanze, li pe ignor ou, li pa pe donn ou drwa, ni rapor sexiel, ni li koz ar ou, ni li pran ou kont. E donk, dan sa ka la, apre ki finn koze, lerla ou ena tou drwa dapre Lislam pou rod ou separasion. E sa, li tre inportan pou bann ser ki dan difikilte. Tan ki enn ser pe gagn problem problem avek so misie, apre rekonsiliasion, apre ki finn fini koze, la osi problem pa pe marse, la osi rekonsiliasion pa pena okenn ameliorasion, mie vo enn dimoun li separe avan ki li gagn zanfan. Si inn arive li gagn zanfan, si li trouve ki so maryaz pa pou dire, li pa pou viv bien, li pa pou viv erez, mie vo li fini separe kan li ankor zenn, ki li finn fini vinn vie, lerla li rod separe. Boukou bann dimoun, boukou bann ser, zot les perdir, zot les zot problem perdire pandan dezane, zot ena 20 an, problem, 21 an, problem, 25 an, problem, 30 an, problem, 35 an, problem, a laz 40 an ki li desid pou separe. Me lerla kot ou pou ale? Nou pa dir ou pa pou gagn maryaz, me selman le risk ki ou pa gagn maryaz li tre gran. Alor donk, etap par etap. Toudabor, fer enn imam koz ek sa misie la. Fer li konpran, fer li rezone, fer li fer kikenn dres so latet. Answit, met ou fami okouran, deziem etap. E answit, ou atann. Enn deziem fwa, ou refer koz avek li. Lerla, si ou trouve pena okenn sanzman, ou pran bann desizion ki bizin, me selman avan ou pran bann desizion, fini met tou, vedir, dan lord avan ki ou pran bann desizion ki drastik. Ou bizin kone kot ou pou ale. Ou bizin kone eski pou ena kapav ou fami rod enn lot dimoun pou ou marye. Eski ou pou kapav retourn dan lakaz ou fami, ou mama, ou papa? Eski ou pou ena lemwayin pou kapav sibvansionn ou bezwin san led ou misie? Tousala ou bizin get bien avan. Si ou pa pou kapav retourn dan lakaz ou fami, si ou pa pou kapav ena lemwayin finansie pou kapav okip oumem, okip ou zanfan, alor sa ki mo kapav konsey ou, pran pasians e lev lame avek Allah. Lev lame avek Allah, demann Allah dwa, e Allah tousel ena solision tou kiksoz. Mo pena solision tou kiksoz, mwa. Personn lor later pa kapav donn ou enn solision ki 100% pou dan ou lavantaz, eksepte Allah. Alor donk, ou fer ou par ou antan ki et imin, answit, lerla ou lev lame avek Allah, ou demann Allah enn meyer solision pou ou. Mo fer dwa pou ou ki Allah fasilit ou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski sis roza nafil ki nou pe garde dan mwa Shawwal, eski li ranplas nou bann roza ki nou finn manke pandan Ramadan, ki nou finn rate akoz period, de lapar de nou ser Taz Ouzir? Non, li pa ranplase. Swa ou ranplas ou roza ki ou finn manke, swa ou fer sis Shawwal. Savedir sa de la pa mars ansam sa. Savedir si ou finn rat sink roza pandan Ramadan, e ou ena pou gard sis Shawwal, swa ou gard sink roza la, ou ranplas li avan, lerla ou gard ou sis Shawwal, swa ou fer, ou gard roza sis Shawwal, sis roza Shawwal, lerla ou ranplas sink la. Ou pa pran sis la, ladan mem ou konsider li ou ranplase, li pa pou akseptab devan Allah. Kestion swivan. Ena trwa kestion konsernan le problem Palestinn. Alor, nou finn met li an trwa ansam parski nou pa pou repet li, li pou vinn tro repetision. Alor, de lapar de nou frer Anas Ouzir, enn lot kestion anonim, enn lot kestion de nou ser Fatima. Alor, ki nou stance vizavi anver Hamas? Deziem kestion, kouma enn mizilman bizin react avek bann persekision ki bann Palestinien pe gagne? Eski jihad se enn mwayin? Eski pou ena jihad, eski pou ena jihad oblize ena enn lider? Si jihad la enn mwayin, kouma nou pou kapav fer pou, kouma nou pou kapav ede, parski okenn pei pa pe fer nanye, zis zot pe kondann aksion selman. E zis zot pe zis koze, me pena okenn aksion. Eski nou pa pou et kestione zour Qiyama pou sa, parski ummat la, kouma dir, enn sel lekor, e ki nou pe fer, nou pa pe fer nanye, ki bann la pe atak Masjid Al-Aqsa? Kestion swivant, mo ti anvi kone, ena boukou fatwa pe sirkile an se moman ki nou pa pou regagn Masjid Al-Aqsa osi lontan ki pena, pa redres akida e nou pa retourn ver lobeisans. Mo pena okenn dout ki tou sa bann dezobeisans anver, anlev faver Allah. Me eski se zis aplikab anver bann Palestinien ki pe soufer, sa parol la, bizin pou gagn, pou Palestinien reisi, bizin dres akida, bizin revinn dan lobeisans? Eski li aplik selman pou Palestinien? Oubien, me a Moris, alhamdulillah, nou ena ankor liberte, me selman nou pa pe pratik sa kantite din. Mem dan pei arab, ena boukou fitna, me selman Haramain ankor sou kontrol mizilman. Alhamdulillah. Eski sa bann fatwa la, li kontekstiel oubien li enn esapatwar pou zistifie bann lien avek Izrael e pou pa pran bann mezir pou boykot prodwi Izrael, et cetera? Mo rezim sa bann kestion la. Savedir ke nou ena enn problem. Izrael pe fer domine inzistis avek nou bann frer e ser ki trouv dan Palestinn. Dan sa moman kot finn ena sa linzistis, sa atrosite ki bann Zwif pe fer, pandan se tan, nou finn gagn sertin bann lider mizilman ki finn koze, finn lev lavwa, ena ladan finn fer acting, ena ladan posibleman zot sinser, me selman zot finn zis koze, ena finn anvway larzan, ena finn anvway ed imaniter, ena finn gard silans, ena finn partisip ansam avek bann Zwif pou touy mizilman. Sa seki internet finn montre nou. De lot kote, nou gagn bann parol de boukou bann ki ena ledikasion, ki pe dir ke sitiasion Palestinn, li pa pou sanze osi lontan ke bann dimoun pa retourn ver lobeisans. Ki Lislam dir, a la limier de Lislam, ki repons a tou sela? Dan Koran e dan Sunna, li kler ke laviktwar depi Allah, li baz lor bann kondision. Laviktwar depi Allah, li baz lor bann kondision. Nimero 1, fodre ki nou sinser anver Allah, nou obeir Allah. In tansurullaha yansurkum. Si nou ed Allah, Allah pou ed nou. Ki vedir ed Allah? Nou obeir Allah. Lerla Allah pou ed nou. Ki vedir obeir Allah? Nou fer nou sink fwa salat, nou res dan lelimit d'Allah, nou pa fer haram. Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Allah pe dir, li enn devwar lor mwa pou mo donn viktwar, pou sekourir bann krwayan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan sa sitiasion, par exanp, "Wallahi la ta'muranna bil ma'ruf", si zot napa ordonn lebien, zot napa anpes lemal, li pa drol ki Allah pou desann enn pinision depi lor lesiel, "thumma la tad'uwannahu", e answit kan nou pou lev lame, nou pou fer dwa avek Allah, "la yastajibu lakum", Allah pa pou reponn nou lapel. Dan lot hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Allah pa pou tir nou dan sa imiliasion la, tan ki nou pa retourn ver nou relizion. Alor donk, toudabor, problem Palestinn, li enn problem reliziez e politik. Li tre kler sa. Problem Palestinn, li enn problem reliziez, d'une part, e enn problem politik de l'autre part. Problem politik, personelman, mo konsey momem. Mo konsey bann frer. E malerezman, dan boukou bann dimoun ki'nn aprann, ena boukou bann dimoun ki zot permet zot koz kiksoz ki zot napa kone. Hearsay, tann enn tigit lor internet, tann enn tigit par isi, par la, pe rant dan politik. E sa ki etonan, boukou bann dimoun ki pe dir zot lor laverite, zot koz Koran, Sunna, Sahaba, zot pe rant dan bann kiksoz politik. Parski politik, li enn kiksoz ki tre vas, ki tre obskir. Sa ki nou gagne lor internet, dan lemedia, li zis enn distortion sa. Li pa enn vre realite ki nou pe konpran. Nou pa gagn drwa baz lor la, baz lor tou sa ki nou tande lor internet, nou rabas sa e nou sey reazir lor la. Parski se enn piez ki fodre pa nou rantre antan ki bann predikater de larelizion. Napa rant dan politik bonavini. Nou'nn trouv politik lokal. Konbien savan koronpi ena? Ki bann politisien finn koronp zot par larzan. Ki bann politisien finn koronp zot par bann faver, par bann servis, donan, donan. Ki kantite mounafik, ki kantite tret ena dan larelizion. Ou'nn trouve sitiasion Moris kouma deroule, kouma lalwa e lazistis de kiksoz diferan. Alor, si dan enn kontex Moris, ou trouv sa kantite koripsion o nivo reliziez, o nivo politik, o nivo gouvernmantal, dan larealite de lavi, enn dimoun li kapav fer sink fwa namaz, me li enn gran mounafik, li enn gran tret. Alor, imazinn o nivo mondial, eski ou pe krwar sa ki media pe dir ou? Alor donk, si nou pa konn realite, ki Allah dir nou? "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm." Pa koz kiksoz ki ou pena konesans. Alor, pou mwa, personelman, mo lopinion, se ke dan le kontex politik, nou napa rant ladan nou. Nou pa koze parski nou pena konesans. Me nou, nou sipoze get li dan laspe reliziez. Laspe reliziez, ki li dir? Toudabor, Allah dir nou, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Bann Zwif e bann Kretien, zame pa pou satisfe avek zot tan ki, o mizilman, zot napa kit zot relizion. Sa Allah inn dir. Sa nou gagn drwa dir. Nou bizin inform dimoun ki bann Zwif nou lennmi zire ziska Yawmul Qiyama. E li etonn mwa, kouma nou kapav al panse ki nou pou kapav vinn kamarad avek Zwif? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski ti fer komers avek Zwif? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti deal avek bann Zwif? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena bon vwazinaz avek bann Zwif, ti pe azir bien anver zot? Larepons ki ve dir? Larepons se kwa? Larepons li wi, larepons li non. Parfwa nou etone kouma nou mizilman nou tom dan piez ki bann Zwif finn tonbe. Nou tom dan mem krim. Nou rakont enn parti de listwar, nou kasiet enn parti de listwar. Nou bizin per Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti azir avek bann Zwif, ti deal avek bann Zwif, ti ena bon vwazinaz avek bann Zwif. Kan sa? Se o debi de Lislam, kan pa ti ena traizon, la grann traizon pou asasinn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kan finn ena la grann traizon, ki'nn arive apre sela? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer expilse bann Zwif e ti touy zot bann zom. E answit, finn ena expilsion zeneral de bann Zwif depi lapeninsil arab pandan lager de Khaybar. Apartir de la, ziska, vedir, siek pase, zame pa finn ena enn relasion amikal ant mizilman e Zwif. Al lir listwar. Pa finn ena okenn relasion amikal ant enn gouvernman mizilman e enn gouvernman Zwif. Alor donk, sa se Koran. "ولن ترضى عنك اليهود." Zame bann-la pa pou satisfe avek twa. Swa ki mwa mo pe koz, Allah pe koz vre, swa selwi ki pe koz lekontrer pe koz vre, swa lenn manter. Deziem, Leprofet, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا." To pou trouv bann dimoun ki ena plis lennmite anver twa, se bann Yahoud e bann idolat. Sa, nou gagn drwa koze, parski li kler dan nou Koran. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam osi parey, finn met nou an gard avek bann Yahoud. Donk nou, antan ki mizilman, nou bizin koz sa ki Allah finn dir. Nou bizin koz sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me anmemtan, frer an Islam e ser an Islam, li totalman vre, se ke laviktwar, li pou vinn avek lobeisans. Laviktwar, li vinn avek lobeisans. Laviktwar, li vinn avek linisite d'Allah. Si bann mizilman, zot kontign res dan shirk, zot kontign viv dan dezobeisans, pa atann Allah so ed. Pa atann Allah so ed. Me selman nou pa retom dan lot erer ki boukou bann frer ki dan dawa pe tonbe. Kan ou trouv persekision lor enn pep mizilman, fodre pa nou zeneraliz ki tou sa bann dimoun la, zot akida pa bon. Par exanp, nou pran le ka de Palestinn. Alor, ena dimoun pe vinn dir, se ke fodre bann Palestinien so akida bon, fodre zot viv dan lobeisans, lerla ki zot pou gagn ed Allah. Mo dir avek sa bann frer, avek tou respe, eski ena zis prostitie dan Palestinien? Eski selman ena zis bann idolat parmi bann Palestinien? Wi, ena bann prostitie. Wi, ena bann idolat. Me eski ena bann ki pe ador Allah ki pli bon ki twa, ki mwa? Biensir, parmi bann Palestinien, ena pli bon tawhid ki mwa, ki twa. Ena pli meyer dimoun ki pli pros avek Allah ki mwa, ki twa. Donk, koman se fet-il ki nou zeneraliz enn fatwa, nou aplik sa lor lepep palestinien ki komkwa zot napa pou gagn viktwar tan ki zot pa retourn ver le drwa semin? Dir sa bann ki pe dezobeir, napa zeneraliz tou Palestinien, parski petet nou pa vo savat ki ena dan lipie sertin bann Palestinien. Wi, li vre enn parti. Se ke Lapalestinn, persekision ki zot pe sibir, Li kapav enn form de pinision pou sertin ladan ki pe viv dan dezobeisans. Kan persekision, kan kalamite tom lor enn pep, li enn persekision, li enn pinision pou sertin bann dimoun ladan, bann ki pe viv dan dezobeisans. Li enn tes pou sertin bann ki ena iman. Li enn tes pou zot. Li enn pirifikasion bann ki finn demann tawba. Savedir nou pa met tou dimoun egal, tou Palestinien pa egal. Si media pe montre nou bann Palestinien dan ler namaz pe avoy kout ros, bann madam palestinienn pena horni, pena hijab, pena nanye. Eski ou pe panse tou madam palestinienn koumsa? Non. Savedir nou koz seki Allah dir, bliye politik. Aret get internet ou reazir par rapor a internet. Get seki Allah pe dir. Nou devwar vizavi lepep Palestinn, li tre kler. Se ke nou fer dua parski hak lor nou sa, ki nou fer dua pou sa bann frer, sa bann ser. Ki Allah pardonn zot, ki Allah retourn zot ver le drwa semin, bann ki'nn egare parmi zot, ki Allah fer zot promouvwar linisite d'Allah, tawhid, e aplik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn devwar ki nou bizin fer, se enn dua ki nou bizin fer, ki Allah protez zot e ki Allah detrir lennmi d'Allah. Pe inport ki so nom, pe inport ki form li ete, pe inport ki nasionalite li ete. Ya Allah, detrir zot e rafresi nou lizie par zot destriksion. Sa, se enn dua ki nou bizin fer. E anmemtan, ki nou pozision vizavi Hamas? Nou pozision vizavi Hamas, li parey kouma tou pozision, kouma ou bizin azir anver mwa, kouma mo bizin azir anver ou, kouma nou bizin azir anver nou bann frer, nou bann ser, ki li swa enn bon dimoun, ki li swa enn move dimoun. Nou azir kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Seli ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame, si li pa kapav. Fabilisanihi, avek so labous, si li pa kapav, fabiqalbihi, avek so leker. Nou devwar, se ke kan ou trouv mwa fer lemal, ou koriz mwa, ou averti mwa. Se enn devwar pou ou lor mwa. Parey koumsa mem, Hamas osi parey, kan li fer lebien, nou dir li fer lebien, kan li finn fer lemal, nou dir li finn fer lemal. Kan nou trouv li finn fer pert, persekite, nou fer dua pou li, e nou pa kosionn erer ki li finn fer, me nou siport li antan ki mizilman dan nou leker, dan nou dua. E sa, li pa aplik selman pou Hamas, li aplik pou tou mizilman, pe inport kot sa. Konsey ki mo donn mwa, mo donn bann frer, frer an Islam, nou koz selman limit de nou konesans, nou pa al sot andeor, tansion Allah subhanahu wa ta'ala desann so pinision lor nou, parski koz san konesans, li tre grav devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kestion swivant. Salam aleykoum, mo ti anvi kone si enn zanfan ena kas dan labank e inn fini fer 1 an, eski bizin tir zakat lor la? Si zanfan la so larzan finn ariv nisab 88 gram lor so valer, alor donk si sa valer la, si sa larzan la inn ariv sa valer e inn fer 1 an, bizin tir zakat lor la. Kestion swivant. Assalamu aleykoum. Adab, Sheikh, eski namaz zanaza pou enn dimoun ki swiside gagn drwa fer, ena? De lapar nou frer Al-Shehrez Kanowa. Normalman, alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e tou bann lepok, li rekomande ke bann dimoun pie pa atenn salat janaza pou sa bann dimoun. Pa akoz pa gagn drwa fer salat janaza. Se selman zis pou avoy enn mesaz, se ke sa bann la pa merit ki nou fer salat janaza lor zot. Me eski salat janaza bizin fer pou zot? Wi, bizin fer, parski zot touzour mizilman. Enn dimoun ki swiside, li res touzour mizilman ziska prev di kontrer, yawmul qiyama. Eski li finn zistifie swisid? Eski li finn legaliz swisid? Oubien pou ki rezon li swiside? Se zis Allah ki kone. Savedir li res rekoni touzour kom mizilman, me selman bann dimoun pie, bann dimoun ki inportan, zot napa atenn sa salat janaza. Kestion swivan. De lapar de nou ser Taz Bibi Taz, salam aleykoum, eski kan lir Koran, gagn drwa lir ek leker oubien lir avek lalev? Alor donk, Koran, nou pa gagn sawab si nou lir avek nou leker. Nou gagn sawab si nou lir avek nou labous. Si nou lir avek nou leker, nou gagn sawab, nou pe pans Allah selman. Me pou gagn sa sawab, alif, lam, mim, harf, alif harf, lam harf, mim harf, 30 sawab. Sa fodre nou bouz nou labous. Parski lektir vedir avek labous. Par kont, leker, pa apel sa lektir an arab. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi nafsuhu, ma lam ta'malhu aw tatakallam." Allah finn egzante, pa finn pini, pa pou pran li kom pese enn dimoun ki, kiksoz ki li koze avek limem dan so leker, tan ki li pa koz li ek so labous, tan ki li pa reazir lor la. Savedir Allah finn fer diferans ant, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer diferans ant labous, lektir, e parol dan leker. Parol dan leker, apel sa hadithun nafs. Alor donk, bazan lor sa hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qara'a alif lam mim, man qara'a alifun harf", seli ki finn lir, savedir avek labous. Pou nou gagn rekonpans, sak harf 10 sawab, nou bizin lir li avek nou labous, savedir nou lalev bizin bouze. Kestion swivan. Salam aleykoum. Azordi, zis trwa, kat mizilman lor 10 fer sink fwa salat. Imam, nou kone ki ena boukou mankman dan nou bann ibadat. Eski pa akoz samem ki Palestinn, Yemen, Lasiri, et cetera, finn pas par sa bann problem, de lapar de nou frer Yasin Dastagir? Definitivman, nou finn fek koz lor la. Donk, parfwa arive, wi, pou sertin dimoun, se sa lakoz de nou problem, pou sertin dimoun, li enn pirifikasion, pou sertin dimoun, li enn tes. Allahu a'lam, Allah konn plis, e par sela nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.